Чӑваш Енре следж-хоккей енӗпе регионсен хушшинчи турнир иртрӗ. Ӑна «Это чудо» ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе йӗркелерӗҫ. Ӑмӑртӑва Шупашкарти «Атӑл», Самарӑри «Ракета», Балаковӑри «Форсаж» тата Альметьевск хулинчи «Нефтяник» ушкӑнсем хутшӑнчӗҫ. Турнир финалне пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех Юлия Адюкова репортер каласа парать. Чӑваш Енре следж-хоккей сӑмаха 5 ҫул каялла анлӑ усӑ курма пуҫларӗҫ. Шӑпах ун чухне республикӑра ҫак спорт тӗсӗн ушкӑнӗ йӗркеленнӗ. Халӗ ҫамрӑк хоккеистсем ятарлӑ ҫунасем ҫинче ҫирӗп ярӑнаҫҫӗ ҫеҫ мар, хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе те савӑнтарсах тӑраҫҫӗ. Регионсен хушшинчи турнирта вӗсем лайӑх кӑтартусемпе палӑрса финала тухнӑ. Пӗрремӗш вырӑна ҫӗнсе илессишӗн пирӗн спортсменсем «Форсаж» ушкӑнпа пӑр ҫинче тӗл пулчӗҫ. Вӑйӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче ӑнӑҫу Сарӑ ту спортсменӗсене ытларах йӑл кулчӗ. Куракансен хавхалантарӑвӗ Атӑл ушкӑна та пуҫ усма памарӗ. Шайба забросил Демид Чурбанов. Ман ача шайба кӗртсе ячӗ. Десятый. Ку пӗрремӗш мар шайба ку турнирта пирӗн. Пӗрремӗш кунне тӑватӑ шайба кӗртрӗ. Эпир ҫӗнтертӗмӗр тутарсене. Ӗнер вӑл пилӗк шайба кӗртсе ячӗ. Регионсен хушшинчи турнира Владимир Потанинӑн ыркӑмӑллӑх фончӗн «Вӑй спорчӗ» программи пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Тӗрев кӳрекенсен хастарлӑхне ачасем те кулленех туяҫҫӗ. Вӑйӑн юлашки минучӗсем уйрӑмах хӗрӳ пулчӗҫ. Чӑваш Ен ушкӑнӗшӗн вылякан Демид Чурбанов ҫине-ҫине гол кӗртрӗ. Анчах та ҫак хастарлӑх табло ҫинчи шута танлаштарма май памарӗ. Ҫапах та спортсменсем кулянмаҫҫӗ, ҫакнашкал вӑйӑсенче чи пӗлтерӗшли вӑл туслӑх тесе палӑртаҫҫӗ. Вӑйӑ вӑхӑтӗнче ачасем пӗр-пӗринпе тупӑшаҫҫӗ пулсан, матч вӗҫленсен вӗсем хирӗҫ тӑни ҫинчен манса каяҫҫӗ тейӗн. Йывӑр пулнӑ, соперник питӗ вӑйлӑ пулчӗ, но эпир кулянман. Хӑш-пӗр чухне пулать ҫывӑраймасть та, шутласа выртап вара кайран. Ирхине килетпӗр тренировкӑна. Эпӗ питӗ савӑнап. Мана хоккей вылянӑ хыҫҫӑн питӗ лайӑх, кӑмӑллӑ пулса каять. Хӑвӑртлӑха, хастарлӑха палӑртса турнирта Сарӑ ту тӑрӑхӗнчи «Форсаж» ушкӑн пӗрремӗш вырӑна тухрӗ. Ӑмӑрту хуҫисем, Атӑл ушкӑн спортсменӗсем вара кӗмӗл медальсене тивӗҫрӗҫ. Виҫҫӗмӗш вырӑна Тутар Республикинчи «Нефтяник» ушкӑн ҫӗнсе илчӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.